Tuzan ah thuthang ṭha hmangin ṭhi a ṭulmi in ṭhi a tawl a, rem a ṭulmi in rem awl a, na duhnak hmun ah in hruai thleng hram aw. Na sunlawinak ding tiah kan caan kan nunnak na kut ah lo hlan in nundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kum khuadaih hrang i Pathian in pekmi thil phun thum. Pathian in pekmi thil tam tak in nei i Thluasuahnak in pei, lungawinak in pei, a caan le ṭahnak le riahsiatnak tla he in pe thotho i asinain Pathian in pekmi sum le pai thluasuahnak hi kumkhua daih ding a um lo i leitlun hrangah hin Pathian in pekmi sum le pai pawl hi kumkhua daih ding i neih na duh le mihlo suahnak ding ah hmang awla kumkhua daih a si thei fang ding. Cu lo ahcun Pathian in kumkhua daih hrang i in pekmi taktak thil phun thum hi cu a pakhatnak ah Baibal thuthang ṭha a si. A pahnihnak ah kumkhua daih hrang i in pekmi cu Fapa Jesuh Khrih a si la lai. A pathumnak ah kumkhua daih hrang i in pekmi cu Thiang Thlarau a si. Pathian in pekmi kumkhua daih hrang i in pekmi thil pathum Sunglawi hleice cu a pakhatnak ah Baibal thuthang ṭha kan ti ke. A va sunglawi tak em. Voikhat cu rawngbawlpi pakhat in a rel i Mirang pa pakhat in hitin a ti a ti. Kei cun hi Baibal a um sungah hi cun Baibal ka hnen i a um sungah hi cun ziangtik hmanh ah ka tlasam dah lo ding i Hi Baibal ka neih sung ahcun ziangtik hmanh ah ka thin a har dah lo ding i hi Baibal ka neih sung ahcun ziangtik hmanh ah rual daw in ka um dah lo ding a ti a ti. Cui ṭawngkam ka theih tikah kan nun hi i sawh nasa i Asia cu cui mirang pai le mi Baibal kei te ka nei ve lo sawm. Ani bul hi Baibal a nei ruang cu lawmam a hna mi cu lawmam a ral a ṭhat i cu ruang cu lawmam a lu hi ziang ruang si ke. Kei bul hi Bible nei si sia so thin har ka um tho tho sia so hi Bible nei cing si tlasam ka um tho tho sia so hi Bible nei cing i bei to ka um tho tho ti kan nun ah check awk nan tampi a hring suak si. Mirang pa cun hi Bible ka hne um sung Bible ka neih sung ahcun ziang tik hmanh ah ka tlasam lo ding a ti. Ziang tik hmanh ah thin har bei tong ka um lo ding. Ziangtik hmanh ah rual daw in ka buai lo na ti. Bible he ka duhmi a kim thlu i ka ṭulmi hmuahhmuah Bible suan a kim thlu a si a ti. Kan nih te Bible hi kan nei lo maw nei e zia so kan nih bul cu ne hnangamnak kan nei lo ke. Bible hi kan thanga va ṭangkai lo cuang e. Hre ka thanga ma va ṭangkai cuang e. Zia rua ske kan ne mi Bible bul hi a dal cuang te ske maw. A thu hi te danglam cuang ske maw si lam lam hna. A hmangtu hi hman dan kan thiam lo fang te. Botlak tla hi a thuanthu tak ka cun botlak kan thei ko lo maw? Botlak kan thei maw? Botlak kan Lai ṭawng dik tak si. Uṭawng. Botlak. Botlak hi turpi in tak a nei ti si. Botlak tur hi rul turnak le pin sawn ti si taktak te. Asian a turpi nak a man thiam lo ru kana a ma chak lo ru kana a de a dot le ro si. A tur hi a pin tuk nan a man thiam lo. Cu vekin kan Bible thil ti te lai a nasa tuk nain kan Bible hin lennak le um thlu nain kan Bible hin canak le um thlu nain kan Bible ah nangam lungawinak le um thlu nain hi Bible kan neihmi a man dan kan thiam lo ruangah pakhat hmanh tangka dah nei lo kan thang um theu. Thuzirnak ta Bible cu kan rak keng ruang mi bek cun kan rak pai sual bu phak lo dan kan men cu cang thiam um lo. Lian na si thiam cu bek cun Kan nih cu Bible kan nei nan kan kau kha te ma si. A ko bang an ni sungkua thlacam zing ma siangpai Bible te na duh maw ti na sa te thut ta thu ni cu nui pe ko a si. Kan Bible pa mai to. Sawa nu chu a rak rel ta ke khan ka tlin lo. Mi piang thar dik tak pakhat cun Bible a rel mi kum thum bak a hmang ding a si lo a ti. Kum thum ah kum thum ah cun a ṭet thluh ding a si a ti. Kum thum ah ke ka ṭet lo na sa hi. A kawm ka tuah ṭha tuk i sin ka zum. Bible kan hmang tangkai lo tu. Bawipa i kum khuadei rang in pekmi cu Bible Pathian thunak a si. Timote kuat nih phung thum ca rel u. Pathian lei kha pu, Pathian lei ka thu zongzong hi hi cabu Pathian thutak Bible hmuahhmuah hi Pathian i rawng suah, Pathian thawng khummi, Pathian i rawng suah, Pathian tawngkam thir a hnen si in pekmi kan donmi a si a ti. Cu hi Bible hi kan hrangah a sunglawi tuk. Thuthang ṭha thutak a um i hi Baibal ro muamual lak i ro sunglawi bik a si. Tlangval pakhat in a pa hi milian nawn a si. A pa nih ka pa mawṭaw i lei aw ti. A pa in mawṭaw in na ṭul bikmi si lo, Baibal Pathian thuthang ṭha in na ṭul bikmi si. A fapa thin a heng tuk. In lei aw ti a buai. Mawṭaw na ṭul bikmi si lo, Baibal in nei ta kho dawla Pathian thu in cohlang in Pathian thuthang in cohlang in pom in nei ta pho dawla cumi Pathian thu sung kala mawṭaw cu a tel ho kho ti rero pa in a duh lo. Na Pathian thu hi ka ning, na Bible sa hi ka ning a ti. Asilo hi Bible hi cohlang ta aw, nei ta aw, a sung i thu kal hi cohlang ta aw, cu hnu ah cumi sungah mawṭaw ka lung ho ko ti. A fapa na duh lo. Voi khat cu a pa cu dam lo nak tak in biasia a um i a thi zong te ah mawṭaw thar a fapa hrang i a leimi cu a ret i cu a mawṭaw tawk cu a Bible sungah a zep i a fapa thu a cah ta i zaangfah tein ka thih hnuah ka fapa hin a hran ka leimi Bible kha run kau kha te ta run kau in run zak hram seh a ti. A pa a thih hnuah a fapa cun a pa i Bible taanmi cu a zam i a sung a kau i a kau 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 a cemnak hi vek ka pa in mawṭaw tawh a hmuh. Aw Bible sungah Pathian hi Bible ka pa cohlang la ta kho i timi hi hi mi sungah mawṭaw ka lo i rak timi hi thungai ho maw si? A pa in a fapa a lemnak Bible sung mawṭaw tawh a ret sak fangte. Bible a let khan ve te mawṭaw tawh khan a co hnga a si cu. Cucu a fapa a lemnak a si. Kan nih cu cuti lemnak men cun Bible sung in lennak hi a um taktak si. Farahnak ding kha hi Bible sung ah a um thotho. Chim duhmi cu siang ve kan um le kan farah ti pen in zat in zat thotho tinak si cu. Bible a famkim tu a ṭha tuk lawmam i Bible Pathian tu tanta thutak hi a sunglawi a ṭha hei ce cuang nizan ti nizan ah kan singer OP hla in a sa sak ta kha. Kum hmasa Hakha camping kan nei lai ka phuahmi a si. Leitlun i mifim pawl cun caphun kip in an ngan nain minung nunnak thlengter theitu ca pakhat hmanh a um lo. Jesuh Khrih rundamnak thutak lawng minung nunnak danglamter thei tiah ka rak ngan. Leitlun mifim pawl in thuathu ṭha ṭha an ngan i cabu ṭha ṭha an ngan i kan sial a va ṭhen kan ti a cem a tawk mei voi nih hrawng kan siar sual a siar kan paih nawn lo. Hi kan Bible Pathian i pekmi thutak cu voi 50 siar chungin voi zat a siar sual cang a si. Jesuh Bible siar in na paih thei lo, voi khat tal siar suak rih lo, voi khat tal na siar suak rih lo cu na si. Voi khat te siar suak sila duhnak, thawtnak, tuinak kan nei deuh deuh a va ṭhe tiin a tawk thei lo i rel i cem thei si lo hi Bible Pathian thutak hi a sunglawi tuk. Minung nunnak an ti danglam theitu a si. Pathian sunglawi seh. Minung nunnak tel lo cun kan nih viak tlai ziang ti danglam thei ding kan si lo ko. Kan tlangval lai kan sinak kan mi cia in theitu cun zata zakat in thei ding. Pathian tu tangka thutak hi Bible tel lo hi cun ziang ti man in nun danglam thei kan si lam lam lo. Asinain Pathian in pekmi thutak bang hi sunzan a rimi khal hi mi pa ngai ah dinhmun thar a dinter i Zohman i sian sialam le hna pawl minung khal hin dinhmun sang a din phah thei si cu kan Pathian sunglawi seh. Bible tel lo fimnak lennak hi cu upatnak ti zong ah a tlak lam lo ko. Kan ṭih awk le len ṭih si kan ṭih awk ṭih zahnak a um lo ṭihnak lawng a si. Zahnak te cu Bible sung lawng ah hin si. Kei lawng a si lo nang khal na si kha. Pathian thu a um lo la ziah na dinhmun ke tu na asilole tu in na dinhmun in mi ziang hmanh an lo than lo lai Pathian thu a vun um la tu nak cun na uak deuh teng teng ding. Hi kan Bible thu tan a ṭha tuk. Minung nunnak a ti langlam thei, kan dinhmun khan a ti langlam thei, kan mi sia kan thlenter thei thlenter thei thlu tu hi Bible lawng a si. Ka zu in lai tak ti sehla tlangval lai bawr lai ah ka pa hin thlai rak cam ṭheo i mitthli thawn kei hi vuak vuak velik ṭap ci le ning na ci ka si lo. A vuak i vuak le a fel i fel awk zong ah cun ka mit ka ṭhep fo men. Cu ve mi ṭap pawl ka si lo kei. Hmun phiah pak thlu ko le thiang fung pak thlu ko in vuak le ka mit ka ṭhep fuk fo men. Ma ka ka than lo. A rak danglam rereng. Cule an duh ven in va thei lo in vuak cun tlan lung lo si mei na lo. Asinain a len tein le a sim tein sim le cu vek hi neh pawl ka si kei cu. A pa hin nun i sim i Falam kala vala ka fapa neih sun ho ko na si. Fapa dang tla ka nei lo, unau tla mipa dang cima ka nei lo. Na pa zui lawng si. Ka unau tluk khal na si, ka rual ve khal na si, ka fapa khal na si. Hiti lio cun maw na pa tai Pathian na ṭuan tu ka si zaangfah lo maw? Keimah zaangfah ta hin zu in nawn hlah maw zaangfah te ni ti. Cu ve ni ti ahcun ka lung a hno ve kei tlai ka mitthli ta ta ṭheo. Tawk seh ka dam sung zu hi cu in nawn lo nu le pa zaangfah tu te ka phiat ṭheo. Kar hnih thum cu ka phiat thei kei in cun dawh a sang deuh deuh. Ka raw phar na deuh deuh. Voi li hrawng ka dam sung zu in nawn lo te zu ka phiat lo ko. Kan nun hi a danglam thei taktak lo. Asinain Pathian nih sian tawnmi thutak hmang hi cun hi thutak kan na thlen hnu cun vana zaangfah tein nawl hlah maw ti a ṭul lo. Nun ah hin rem ti lo nak hi thutak sung hin a lut tel me si. Pathian sunglawi seh. Kan ziaza le mizia in ti danglam thei tu le kan dinhmun tiang in thleng danglam te cu hi Bible thutak si. Delhi ka um lai rawl ei sawm football tu ka lo thei lo zo hman. Ari tha tu ka lo thei hna lo zo hman. Ka um lai ringring ah asinain tu na cu Pathian zara Pathian mithmai sa rawl ei in sawm nan inn ah ka ra ei fang men a si. Taksa bang le caal thawn nan inn ah ra ei lo halin zing zan sa ka ei thotho. A va ṭha le thuthang ṭha cu ruah thuthang ta cu kei ka a sunglawi tuk cuang i a sunglawi tuk thuthang ṭha kan ni hrangah minau tabik dinhmun sang ah in tuahtu phatchiang hlah nge Khrih duhdawtnak thuthang ṭha misual kan hram a sunglawi hle tiah hla ka rak ngan awpi ni sak sak a ti zan a sunglawi tuk i Khrih thuthang ṭha kan nih hrangah minau tampi kan dinhmun sang in tuah si. Pathian min sunglawi seh. Tuzaan ni salor salor ti bak i than lo i lamzin i dolok man i hmuh ve te lamzin in pial san mi minung bing si se po to um lo. Nang khal ziang te hu cu na si cuang lo kha. Thuthang ṭha tel lo cu. Si lo maw? Thuthang ṭha tel lo hin kei lawng so Lai mi kan tin ma se tu. Leitlun ram fara bik Kawlram ah kan Kawlram man i pi ne fara bik Chin pi ne kan Chin pi ne mana se lo le tlang ko le thar kham le zawn te le cawmpi hrawng ko kan si kha. Thuthang ṭha um lo kan dinhmun a niam tuk lo ma. Thuthang ṭha kan dinhmun in thleng thei tu si. Pathian sunglawi seh. Thuthang ṭha ruangah leitlun kan dinhmun cu fara nauta hmai ngan na mi kan dai lo. Sihmanhsehlaw thuthang ṭha ruah duhdawtu, zaangfahtu in pei, ngaihsaktu le zawn ruattu khal kan co si tiah hla ka rak ngan. A sunglawi thuthang ṭha kan thlang ah Pathian sunglawi seh. Dinhmun ṭha in dinter tu si. Sun sa suri bia bia kan ri nawn lo ding in tuan tu tan ṭha si. Kan thuan tu in thleng dang thei tu tu than ṭha si. Cu ruah Pathian in pemi thuthang ṭha hi lei le van kan sian hmasa le ka thu a hlo lo ning timi thuthang ṭha cotu kan si ahcun Jesuh kan lung a awi lo ke. Kan nun kilhimnak ah innsang nun kilhimnak khalah a sunglawi bikmi le a ṭha bikmi cu thuthang ṭha thotho a si. A va mak lawmam i thuthang ṭha hi Jesuh kan ni hram buli tu a sunlawi kan farah em. Laimi tlai dik tak cun kan nam sap pi ei hnam ho kan si. Nan nih tla suak ke thu ngai ho ko. Missionary Hakha na thlen pek ah Laimi bual lo man kan thiam lo. Mirang pawl in hla in rak zir Laimi hi hla fing khat ah thla thum an rei. Casia le thiam lo cun alphabet ca man kan nei lo pi Laimi in. Culo maw? Dr. Jacob in tuahsak fang i Lai in san ei mi kan si. Hla fing kan man thla thum kan rei cu maw? Laimi an pa tuk i bual lo ti bual lo kan zir Mirang pawl sap pe in pe. Mukhan ne an ei. Sa pe ei hnam kan si tiah sa kun a rel thu ai. Thuam a hmunak caan kan thiam ta hi miza sun fang te tak te le tu hnam dang le rual ah cun thuthang ṭha in cangkang ter tu a si. Thuthang ṭha hi thuthang ṭha a thlennak thuthang ṭha i ṭhangpawng a thlennak paohpaoh ah leida le thluachuah in a dawi ti lo si. Pathian sunglawi seh. Na nun ah ṭhangpawng a thlen cu thluachuah in a lo dawi hna ti fiang mei aw. Thuthang ṭha i sunglawi tuk. Cu lawng a si lo. Jehoshaphat in Judah ram i siangpahrang a ṭuan ve tein Judah ram sungah ziang a khat thluh seh ti a duh. Ralkap ṭha ṭha ralkap cakcak tampi le hi a tum ta mi a si lamlam lo. Hmanrua ṭha ṭha meithal ṭha ṭha nuclear fei le nam ralnam ṭha ṭha nei hmaisa bik a tummi a si lo. Leitlun i ram uktu le ram bawi pawl cun an ram ah uktu siangpahrang an ṭuan ve te hmaisa bik an tum ta mi cu an ram kilvennak dingah ralkap ṭha ṭha le lentek ṭha ṭha nei an duh. Ral an do ne theinak dingah ralkap ṭha ṭha le hmanrua ṭha ṭha nei an duh. Jehoshaphat ve thung cun a ram ah siangpahrang a ṭuan le ve tein a ral nehnak ding le a ram kilhimnak dingah a ram sungah thuthang ṭha kha kan hluat ding Pathian sunglawi seh. Second Chronicle bung lei sarihnak caang sarih caang riat caang kua siarmi vo hmanh aw. A tlangbawi upa pawl hmuahhmuah Bawipa i dan zir dingah a ram kip ah a thlah hluan i hi Bawipa i dan cabu Pathian thutak hi khat thlu seh ti a duh. Ka ram kilvennak dingah, ka ral nehnak dingah Pathian thutak na thutak Pathian Bawipa i dan bu i a tawk a si ti a fiang. Kan Pathian sunglawi seh. A va lopi em hi thu ngai am ko. Joseph nih a ram kilvennak dingah, a ram kilhimnak dingah le a ral nehnak dingah Bible Pathian thutak ca Pathian dan hi hman a tum i a hman taktak i ruangah zohhmanh in an do ngam lo a ti. Chronicle uk nihnak bung 17 cang ra ka siar aw. Zohhmanh in Joseph in an do ngam lo. Ramkhel kan um pawl in Joseph in an do ngam lo. Ziah ruang so ti? Bawipa Pathian an ṭih i ruangah zohhmanh in Joseph in an do ngam lo. Philistine pawl le Arabia pawl kal in kelcang 700 le tupa tucang 700 laksawng ah an pe a ti. An ral pawl in do in nek in laksawng an pe sawn lam a si. Ziah ruang so Joseph in an do ngam lo. Bawipa an ṭih ruangah ti. Ziah so Bawipa Pathian cu an ṭihnak san a ram sungah Pathian dan kha ter thlu Pathian sunglawi seh. Kan nun i Pathian dan a khai, kan innsang i Pathian dan, kan kohhran i Pathian dan thutak a khah cun nun le innsang i kohhran ah Pathian huham hi kha mi a si. Pathian sunglawi seh. Thuthang ṭha thutak hi kilven awk ṭha mi a si. Asile nu le pa pawl kan fanu kan fapa i sutama si dingah zohhmanh kan duh maw? Duh hlah, zuarawi nunau zuaraw hlawhhlang si dingah zohhmanh kan duh lo kan fanu pawl hi. Zingzan suri suri mi thuan sual lengmang ding hi zohhmanh duh thusam a si lo. Ziah kan duh lo cing fanu fapa i sutama nunau hlawhhlang le zuarawi an suah ṭheu. Thuthang ṭha kan kilhim lo fakte lennak in fanu fapa nuncan kilhim a theih lamlam lo. Sum le pai in hlawhhlang si lo ding kilhim a theih lo i sum le pai lennak in fale hi sutama si lo ding ah kilhim a theih lo. Kilhimnak ṭha cu hi Pathian in pek thutak ṭha thutak lawng a si. Nu le pa khawm khawm dah la thla ka cam dah lo Korea sa nan mai pho keu keu in tau reng fale thlarau mi ka thei dah lo. Kan fale sutama an si lo nak dingah, kan fanu le pawl zuaraw an si lo nak dingah, kan fapa le pawl cawhkuan ringringtu an si lo nak dingah kilhimnak a ṭha bik cu Bible thutak ṭha thutak lawng a si. Tu sin na fanu na fapa kha Bible a si ro. Nangmah le na fate hna khan ṭap aw. Midang kha rel sia ciammam tuah hlah. Cucu si. Pakhat te poro si lo vun fak ta si la. Ka fanu te hi kum thum a si in biakinn ah Bible zoh lo a siar. Tu hi mu cu mu cu a kum thumnak a si. Nazareth kum thumnak a kai. Kum thum in tlawng kai ngen ciammam i GC sianginn ve te English medium ah. Tawng khan Bible ca hin sari cu tawng Bible ca bahan mi hi siar ca hi mirang hin a siar i a zuk tla na zuk na ka lo hmu ding. Anu hin Bible ca a zari sang kun luat thum ti ve. Efesi bung nga na ha kun nu le pa upa tu ti ve a zir Bible ca siar a pai a siar thavin a siar hin mipi hin an lawm phe tu karak tu ngai ngai tu awk na khala tla kho ko. Kan fale pawl mi mai Bible zong lo an siar fek ko khi tluk nu le pa lungawi nak ma siar lo. Cu kan fale tla hi nu le pa in lungawitertu nu le pa i uan awknak tlak an si theinak na cun nu le pa tho tho hin thuthang chai kan kilhim a ṭul a si. Mi fanu le mi fapa biakinn ah Bible an siar an bai hak deuh tawn kan ni kan ni fanu le fapa an tel dah lo. Cuci kan ningzahnak kha thei thiam nak bal phun awk kha nei cuang hlah. Tu to tlok dun dau tho tho kan tam tak e. Fanu fapa kilhimnak i ṭha bik cu Pathian thuthang ṭha si. Cu lawng si lo. Ral nehnak kha dah ziang ṭha bik? Pathian thuthang ṭha tho ral nehnak ṭha bik. Inn huatu le inn dotu le inn relsitu le inn raltu khal khi nehnak ṭha bik cu thutak hmang tho neh thei si. Hiti ka vun sim ding kohhran lam thu ah kohhran member laknak ning khan ah ziang a ṭha bik? Kohhran member laknak ning khan ah Bible thuthang ṭha i member lak a ṭha bik. Kohhran kilhimnak ning khan ah Bible thuthang ṭha i kohhran member kilhim a ṭha bik ho kho. Kan kohhran ah ral u la kha cu kan lo pe hal ding. Biakinn kan lo sa sak ding. Pastor na ṭuan ngah ding ti vek men i kohhran member lak hi re dai lam lam lo. Caan thiam te phra kan lo pe kei ti vek in member sawm ding a si lo. Na pek thei lo caan ah suahsal in tuk cikcek ding. Thuthang ca thuthang mang i member lak hi re dai bik a si. Cu lawng a si lo, kohhran kal i thuthang ca thuthang i kilhim ding a si. Kohhran dang le pawl dang i Pathian thuthang ca ngai sian lo i a kul i kun ding si hlah kho. Thutak i cawn ne ding cu le khui ka ma tla nan pai lo. America ram i zawhte in zing na man deh paih lo lo an ti. Lehpi hmanh an paih lo an ti. America ram i zawhte an vutmi cun zing na man deh paih lo. An hmu hmanh an zam men an ti. Ziah so rawl an puar tuk. Zingnam hring an dawi paih lo. Umhmun ah an puar, an khop kiar kiar. Cun ah zingnam te an paih lo. Cu vekin kohhran kan i Pathian thutak ah neh tak i kan cawm awk i thutak i kan kilhim thei ahcun kohhran kai an tlan bang i maw ti phan ding a um lo rengreng. Thutak ṭha thutak i le cawm thei si lo kohhran dang i thutak ṭha ngai le khawm na ton cio le an va suah cang le kir an paih lo cu la. Vok inn ṭha ngai ngai sakawl a suak thei lo. Rawl khop khang rawl pawl a zing tuk lo ding. Suah a tum lo na suah pa cu na kau kir sal har na sa ding. Cu ve a si kohhran kilvennak la thuthang ṭha ṭha bik a si. Hihi kohhran member la kan ding kana Bible thuthang ṭha a ṭha bik thotho a si. Cu lo Pathian in pekmi thuthang a sunglawi tuk. Fanu fapa kilvennak ding khala a ṭha bik a si. Lungawinak rawl ei ka thawnnak a Bible thuthang ṭha sungah um thlu si. Rawl ei ka thaw ding cun cia cu innsang nun nom tla cu lo kho. Innsang nun nomnak cu sum le pai le rawl me thaw si la kho. Paisa ti thaw ni khan ne la. Asa na sa nan sa koi para hu li li khan la. Rawl ei zuan nan pan na bek sa chap thok lo pai. Tu zan kan rawl cu a thaw ne na ti thei ke. Nam nam na. Rawl ei ka thaw nak ani lungawi la cu lungawi la cu thutak sungah um kho. Farah cing te han ka thaw ta rawl ei thei ci. Pathian sunglawi seh. An ṭam ha na pi rawh khalin puar ta e thei lungawinak thaw cu hnangamnak thaw cu. Curuangah kan tonmi thutan ṭai kan hrangah a va sunglawi em. Salm number 19 siana 7 pariatnak kan zoh le Bawipa lam cu a famkim i nunnak thartertu si. Bawipa lam cu a thianghlim i lungawinak mi a pe. Nunnak Nuncan remṭha min a tivar ter a si a ti. Bawipa i dan kan a ṭha a sunglawi tuk si. A pahnihnak ah Pathian nih si thil kan tonmi pahnihnak ah cun Fapa Jesuh Khrih. John bu thum cang heu. Bawipa Pathian kumkhua dei in pekmi cu Fapa Jesuh Khrih a si. Fapa Jesuh Khrih siang dinhmun a si. Bawipa Pathian nang le kei in pekmi a Fapa i siang dinhmun ah so din. Lei le van i thuneitu a si, a min sunglawi seh. Lennak muahmuah ta a si, a min sunglawi seh. Na damnak muahmuah la mai ta a si, hlawhtlinnak muahmuah mai ta a si. Lei le van i thuneitu Jesuh, lennak a mai ta, damnak a mai ta, hlawhtlinnak a mai ta. Cui Jesuh, siankim neitu cu kan hrang dingah Bawipa nih pe si. Hallelujah. Cunah ko milian bik i fanian a si tiah min zumhnak thawn hlan sa ya. Bawipa Pathian in Milian Jesuh, thil tithei Jesuh in pek lawng si lo, amah hi kan hna in pek lawng si lo, a ram muahmuah tiang co thlu ding i pekmi kan si. A min sunglawi seh. Bawipa Jesuh nih ro cotu ding kan si. Jesuh nih ro kan co theinak dingah van i sunlawinak le lennak le thil ti theinak muahmuah tlansan in Jerusalem ah suahnak co loin Bethlehem ah suak. Judah dan ah siangpahrang ṭuan ding ahcun Jerusalem suak lo tlang ah nga a siang lo. Siangpahrang suakmi pawl cu an duh an hngal ngaingai. Sorry, Jerusalem suak pawl ka ti ai. Jerusalem suak pawl cu an hngal an duh ngaingai. Nga Jerusalem ta khua an ti aw si. Jerusalem Jerusalem a piang ngat kan i hi. Jerusalem khuachuak ngat kan i ti an rak daw ngaingai. Bawipa Jesuh cu Jerusalem hmanh ah suahnak a co lo. Sangvut khua khuate Bethlehem ah suak. Ziah cu kan Bawipa Jesuh Jerusalem ah suahnak a co lo. Lunganak a ngei lo. Nang le kei mi te nau bik van Jerusalem kan luh theinak ding a fam te. A le a lennak le a ro kan co theinak ding a fam te. Jesuh hi Pathian in pe men si loin a ro muahmuah co thlu ding kan i pek termi kan si. A va sunglawi ve. Kan ai oi leitung nih rung thi ding men le in rundamtu ding men lawng ah in pe si lo. A ro muahmuah a lennak muahmuah co thlu ding ah in pe si. A rel fiang dan ka thiam lo lam. Cui Fapa Jesuh nih cu lennak a ta kan ti, hlawhtlinnak a ta, damnak a ta, ziangkim a mai ta si. Asile ziangkim neitu Jesuh kan nih ahcun thinphan a um ke. Ta lo ah ziangkim neitu nun ka nei hnu hi cun khuavel mawinak pawl in in thlem hmanhseh hmu duh nawn lo, thei duh nawn lo, nun i i hruai hnu cun Jesuh hrangah ziangkim hi caan nak ah ka ruat si kan ei ta bak in kan sak i dun dawn. siangkim neitu Jesuh a si le kha ngai aw. Leitlun mi pawl cun lennak an hawl. Kannih cu milian Jesuh nih lennak in rung hawl sawn. A min sunglawi seh. Cu ruah len in tum tu hlah lennak hi bawipa in a hau ko. Len in tum hlah ka ti ruangah hna ṭuan hlah ka ti lo. Len in tum hlah len i mai thu a si lo. Lennak hi bawipa in a si. Hlawhtling kan i tum tu ahlah hlawhtlinnak lam hai ta. Cuti ka ti ruah hna ṭuan nawn non to ve lo ka ti lo. Hlawhtlinnak lennak a za te lam hai ta. Damnak lam hai ta si. Sidai damnak nan nei ke damnak si a siang lo. Sidai damnak si sila zaman kan thi thei lo ding kan thi zawn kan ei ke kan dam cingcing ding damnak cu Bawipa ta si. Hlawhtlinnak amah ta lennak Bawipa Jesuh ta si. Cu amah thei lo in fak lua lo hna. Amah thei lo in thanen ngai cia maw na na thin a har lak men. Cun si Jesuh in keimah um ringring u in ti. Jesuh kan nen ah um zo maw? Um zo kan nih te Jesuh rian kan um zo maw? Um zo cucu rundamnak a si. Kanmah hi Jesuh nih kan nun ah um zo, Khrih khan kanmah ah um zo, cu cingin keimah um ringring u in ti thotho siang ruangah so kan phatsan cingcing i a tel lo hin kan tlak cingcing i phatsan nawn hlah u, keimah um ringring u in tinak san a si, i tlansan ho tinak a si. Cu si keimah um ringring u a tinak san. Amah in hlawhtlinnak um, amah in lennak um a si. A thu le in len a thei lo, hlawhtling a thei lo. Amah lo te Jesuh Khrih ah lennak, hlawhtlinnak, damnak a um a si ti a fiangtu cun Jesuh an neihmi a hnamnak an nei ho tawn. Mangbang aan hai in kan um caan timi hla rak phuah hna. Mangbang aan hai kan um caan ah bawmtu ṭul in kan vai e. Sim ding tla le sim man hlah kan neih ruangah sim ding tla le sim man hlah Jesuh kan neih ruangah kan hna am tiah hla kan phuan. Mangbang le aan hai ca le dam lo caan khalah sim ding tla le sim man hlah Jesuh kan nei. Ziang ro sim ding tla le sim man hlah ka vun ti kher kher damnak amai ta si hlawhtlinnak amai ta si sim len na i piai na lung awi ca pai si. Amin sunglawi seh. Fapa Jesuh Khrih nei kan tha sunglawi tu. Bawipa in pemi a va sunglawi tak e. Thawng in tu nak khat thlu sila ko Jesuh na ke tu sa thawng tla loi toi kan um thei Bawipa Jesuh Khrih thatna ruang fang te sizung chai tam tuk lu na um lai Jesuh kan lu lo kan chen lo ruang si lo amai za ra si amai kil na kil ven na hnuai kan si ruang si Jesuh kan ne va the cu lawng si lo Bawipa na fapa Jesuh sin run pe i Jesuh lei tu la lo i Jesuh in hnong deuh si lam lam lo in hnong lam lam lo rua la in run kai ve na si cu. Leitlun i thupi mi cu rual a si. Minung dan in kan nu le kan pa hna man in rual hi si kan tlaihsan. Hlanlai deuh ah cun rual rual sa ti rual hi rual rual kai awk ding kan nasa takin an rak duh uluk a si. A men men an kai lo. Hihi rual ah kai se si nga bang ke ka sa khali bawm tu ding ah tiah rual an kai aw, ka ṭa khali ṭah pi tu ding ah tiah rual an kai aw, ka lungawi khali lungawi pi tu ding ah tiah rual an rak kai aw fek fek si hlanlai deuh ah cun. Tu pek te tiang a si lai si. A rual hi kan rak duh uluk ngai kan lai dan ah hin. Bawipa Jesuh a rual in rung kai ziang a rual in rung kai kan ṭa khal in theihpi tu ding a fam te. Kan lungawi khal in theihpi tu ding a fam te. Kan riahsi khal in theihpi tu ding a rual in kai fam te. A min sunglawi seh. Leitu nih kan sung kha le kan rualpi pawl cu ṭanpinak kan va dil i in bawm ṭheo nain in bawm ringring pai lo hol kho. Bawipa Jesuh cu kan dil pai cu kan lak i cang pai a pheh lo si. Kan dil pai lo lam sual hol kho. Leitu nih kan rual le kan unau cu kan biak tam le in siang deuh deuh, in ning deuh deuh, in ba pai nawn lo. Bawipa cu biak tam le lung a awi deuh deuh. A sunglawi ve ka rel ṭheo. Sungkhat unau ramdang ummi pawl tlai ka hui vai ṭheo si rual ki ṭha pawl tla. Ti zong in Delhi 99 February thla in Delhi ka um. Delhi ka um lai ah rualpi siang mazat ka nei. Sungkhat ka siang mazat ka nei. Ka sungkhat tam tak Canada an feh, ka rualpi tam tak Australia, America lam an feh. Tu ah hin ca ka kuat hi kuat pai nawn lo tu man an tor hau ko. Rong ka bawl nu man ah siapa ram dang ka thlen ahcun lung ngai hlah. Tam ka ti the lo le voi ni khat na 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 cu i ti tu. Tu ni tiang ca ka kuat man i pian pai lo i be pai nawn lo tu an tor si. Ka vui vai theo kei tla. Delhi um lai khat tluk kan rak harsa ta, khat tluk rual pi ṭha kan rak si, khat tluk kan rak pawl, khat tluk kan rak enkawl i khat tluk kan duhdaw te ramdang an thleng in theih me cu ka thin a na si. Mi an va hngilh ol em, mi an va hngilh ol em tiah ka thin a na si te ka vui vai ṭheo. A tawm lai ka ruah sual mi cu zia so keimah i ngaihsak lo tu le mak i that lo tu vui vai ka hlan le ram ngaihsak tu Bawipa i ṭa tluk lui ka hrang a ṭha rei lo sawm ti ka fek ka fek mi si. Ka ci ṭhok khala khan ka ngan kha. Ci thok i Zing thawk ah khan ma ngaihsak lo tu le ziar lo tu buaipi vuivai le lo nak in phatsan dah lo tu Bawipa nih an tluk ba him sawh tiah kan ngan i hmu ta kan men ding. Jesuh keimah i ngaihsak ta lo tu le i phatsan tu rualpi ṭha le sungkhat ka vuivai ciama. Vuivai a si lo. Ziah man in phatsan ve dah lo tu biak tam i lungawi deuh deuh. Naih tam i lungawi deuh deuh Bawipa i tluk lui kan thang a hlawk sual lo ko. A mak ngaingai. Ka rel zong ka ram ka sung kan unau biak ta cun he nan dam maw ti kan dam ko lo ko. Asinain maw tu lai cu kan har kan ti hnga ringawt mei an harnak an i sual tu la. Ka be hian tong ngai. Ramdang sung kan unau cu kan biak tam le biak man ah paisa feh tam deuh deuh. Bawipa cu a bia tam tu tiang an hlawkpi deuh deuh zong a si. Kan bia paih lo men a Cu na Isaiah in ziang a ti ha. Dai tein um men hlah u la Pathian khal i dai tein um men ter hlah u a ti. Ziah Bawipa i kan lak ah cang vai duh lo. Kanmah hi dai tein kan um i Bawipa dai tein a to ve men fakte. Kan um i Bawipa cang vai lo cun kan kawi ring a ṭul a si. Kawh man hla, sim man hla, naih man um Bawipa Jesuh Khrih, Bawipa Pathian in pek kum khuadei in pek mi si cu kan rual ṭha a si, bawmtu nai bik khat a si. Ziang ti man mi phatsan ve dah lo tu titsa nei ngaingai. Lei le van kal cem kal sia cem thei lo mi Bawipa Jesuh kan nei a sunglawi tu. Neih muah muah lakin neih sunglawi bik Jesuh a si. Ṭain ṭha kan nei lo a poi nasa, sum le pai tampi kan nei lo a poi nasa, cumi nei lo rua hell ram tlak a thei lo. Bawipa Jesuh nei lo rua hell ram tlak a thei a si. Ṭain ṭha le fanu fapa ṭha rinsan tlak kan nei, sum le pai tampi kan nei nain, ziangah sumah cem le keimah an kang le keimah an zam le ding maw kan thei lo. Kan ṭahnak thlen duh dan si men thei. Bawipa Jesuh kan neih mi ziang man a kang thei lo i a cem thei lo zohman kan ruk a thei lo. Ruk thei lo mi, kang thei lo mi, cem thei lo mi Jesuh kan nei hi kan feng awk tuk ruang hau kho milian dawr i kan tu hi buai taktak thei lo. Pathian sunglawi seh. Milian hlawhtling sipuai tu lai sipuai hlawhtling hrekhat duh na hman ek au tai ka hnih man an suak lo kei ka hman a si lo. A cem thei ti ka fiang tuk. Ting thawng nih thum tan vun kai i an cem in ṭap sur la lai a to pa saya pa thlai cem on ti tuap to la lai. Kan nih kan neihmi cu a cem thei lo, ruh a thei lo, kaih khal a thei lo, a kaang thei fawn lo. Pathian sunglawi seh. Bawipa in pekmi siangkim neitu Jesuh kan hrang ah hin a tawk, a kaang thei lo, ruh a thei lo, cozah i kaih a thei lo, a cem thei lo, a cuai thei lo. Cu vek neitu kan si a va sunglawi tak em. Leitlun lennak le hlawhtlinnak lopinak sunglawi sawn a si. Cu ti ka ti le leitlun i lennak le lopinak a ṭha lo ka tinak a si lo. Cu hnak hin a sunglawi sawn ka tinak a si. A nemnak bik ah Pathian in pekmi thil phun thum lei pakhat catuan lei cu Thlarau Thianghlim a si. Cu Thlarau Thianghlim cu Efesa bung a cang 13nak ah nan rundamnak thuthang ṭha cu nan ngai i nan thei nan zumh le ve tein Pathian fa sinak hmin simnak ah Thiang Thlarau in tasik a lo khenh a si a ti. Cu Thiang Thlarau cu kan hnenah um ringring. Nang le kei mi porhlaw kan si, misual kan si, tu kha mi porhlaw kan si lai, misual kan si lai, Bawipa hmai lawng ah mi famkim kan si, Pathian hmai cun mi famkim kan si, Pathian hmai ah cun mi thianghlim kan si. Sa thawng cun a rak rel ṭheo i kan lam ah phan ka ti ngaingai. Bawipa kei misual santlai lo hi ti ringring nawn a hlau, a ti. Bawipa mi fel mi thiang in pom zo si. Bawipa kei misual mi santlai lo mi bawmhlawh ti ringring hi fel le thianghlim a thei lo a ti. Bawipa Fapa Jesuh Khrih na zar i mi fel mi thianghlim ka ding in ka va lungawi em tiah le felnak thianghlimnak lam ah lo pe a ti. Cu lam hi kei nih kan ṭha thei lo, kan fel thei lo, kan thianghlim thei lo ti ringring hi si lo maw? Lalpa kei i fa misual hi ti ringring te Pathian te a ngaih cawk ke maw? Ka thinnak-mi pakhat cu thlacam ding le khawm ding le Baibal siar ding ah hmuah Thlarau Thianghlim ṭanpui na tel lo cun engmah kan ti thei lo ti belbel si. Zu le hmuam le leitlun sual le thil dang ti ding ah maw Thlarau Thianghlim ṭanpui na tel lo cuan kan ti ve duh si lo. A va buai thlau cu cin kan run dan hi teh kha Thiang Thlarau cu kanmah um i mi bawrhhlawh in thianghlimter. Hitin ka vun sim ding. Sui beel, sui tuahmi beel khi a mawi tle zerzer in sui beel an tuah i cui sui beel cu vok rawl rennak ah an hman. Vok rawl rennak hi kan hman ahcun sui bel kan ti ding maw vok rawl bel kan ti ding. Zohhmanh in sui bel kan ti nawn si lo vok rawl bel kan ti ding. Ziah ruang vok rawl rennak kan hman ruangah sung i vok rawl a ruangah. Asinain lei bel lente bel kan ti men kan theolnak dingah kan ti lam cun lente bel kan ti mei. Lei bel lente bel lei bel khi sui rennak kan hmang. Kan leibel hi cu sui le nai kan man ringring si tikah kan leibel kan ti ding maw kan sui bel kan ti ding? Leibel kan ti ding maw sui bel kan ti ding? Sui bel kan ti ding siang ruangah a bel kha lei si ma sila sui a sung i kan len ah sui bel tiah cang fak te. Cu vekin nang le kei hi leibel kek ol siat ol ten um borhlaw kan sinan ka sala ning Thuthang ca kan thei kan ngai kan zumh ve te borlaw sungah Thiang Thlarau um i cui Thiang Thlarau in zara Bawipa hmai ah sui bel dinhmun ah kan ding i mi fel mi thiang in dinhmun ah kan ding a si cu. Cui Thiang Thlarau ruah Bawipa ram mi man kan sinak a si. Asinain sui tuahmi bel mawi tak si kal sila a sung i vok rawl kan ret ahcun vok rawl bel a si lo tho. Dikari sang tak ngah leng leng kha lo la ka upa kum hra ka tuan leng leng ko la na sung i Thiang Thlarau um lo ahcun vok rawl be thlo do na si. Leng le mithlen vur vi le lei ber ber in kum kum lo si lo. Dawran upa kum hra ka tuan zau ti vek mei mei ka sui be thin nak si lo. Kan sungah sui um lo ah sui be kan si te si. Kan sungah Thiang Thlarau a si le kan nih cu Pathian in pekmi Thiang Thlarau kan hnen a hung zo. Cumi ruangah tuisun ah zalor zupham pa, misual pa, zohman i ngaih lomi pa, Bawipa i mi fel i bawmh theinak hi keimah i ummi Thiang Thlarau ruangah a si. A min sunglawi seh. Cu Thiang Thlarau cu nitin lamzin tikah i hruaitu le khihtu a si. Kanmah i ummi Thiang Thlarau a ri ve dah lo. Halkha kan pin kan tuah lai ah An lam i an ri an hni poih thlu ka vin. An khawt ciama mi an lu an sui. Mi lu cem nu ka an um uau au ciama. An lawng mah le mah ka thei nawn. Nau an pa le Thiang Thlarau fa ti sak ban. Kha te vek nu nau rim se te Thiang Thlarau pawl pai tuk man kan. Ka chi nan tuk i ai. Nan comi thlarau hi ka do ka ti. Cucu nan ci nan lam i AG biakinn ah follow pa minung 700 lai hmai ah thu in sun sun ka zir lai ah sayapa sialo in thlarau a do in ti an lo ti hi a dik maw in ti. Thiang Thlarau ka do lo, ka nun lam hruaitu a si. Asinain Thiang Thlarau si lo nan comi ka thlarau hi ka do ka ti. An thin a nal tuk. Jesuh kan comi thlarau cu do in ti. Kei ka comi thlarau cu a min ah Thiang Thlarau a si. A thianghlim tuk i sunzan a ri ringringmi pa khal i ri lo ko i tuahtu cu cui Thiang Thlarau a si. Nannih ri dah lo lo ti ritu cu Thiang Thlarau si nawn lo i khuasia thlarau le lo ti ri fang ka ti. Thiang Thlarau a ri dah maw? Thiang Thlarau amah le mah thei loin a um dah maw? Thiang Thlarau cu a fim i a thianghlim i cucun fimnak le thianghlimnak in pe a si. Kan nih kan hrekkhat comi Thiang Thlarau cu mah le mah thei lo ko in a rit an khawt ciammam. Thiang Thlarau kan nun lam in hruaitu si, diknak lam in hruaitu kan si. Cui Thiang Thlarau ruah mi fel mi thianghlim ah kan ting thei. Cui Thiang Thlarau ruah hlasa hi an in um thei nawn lo i thlacam hi an in um thei nawn lo. Cam lo le nun hin a ngai sawm si. Ka taksa a co tuk i zing ni thum thla ka cam lo man kan nun hin thlacam a ngai ziah ruangah cui thlacam duh ring tu Thiang Thlarau ka sung um ruang fam te. Rawngbawltu pasir sa kha chung lai thlacam lo khal i ka thaw te ei thei luk hlau rin. Rawngbawl khal i sermon tla thei rin thang to cu Thiang Thlarau lo lo a kel rin cu ma. Cucu si ko. Cuah Thiang Thlarau in sun sun zan zan Pathian biak a duh, thlacam hi a duh ringring. Cu Thiang Thlarau neitu cu Bawipa thlacam an duh si. An nun ti a har an duh si. A thianghlim fawn cu Thiang Thlarau cu. Cu Thiang Thlarau cu siang ding a si. Kan lunglen le kan thinhang le kan rian in hnemtu a si. Kan nu le kan pa an thih caan ah, kan fanu fapa an thih caan ah minung dan in hnem awk thei hlah khaw. Kan mai ummi Thiang Thlarau cangvaihnak lawng si hnangamnak daihnak hi um thei taktak te. Ṭawngkam in aya ka nu ka pa tuar na tuah hlah maw, minung cu thi ding ho kan si rengreng ti va hnen hmanh aw. A hnakual khat hmanh a tlak zuk lo. Thlarau lam in kan pa Khudang nei sung vun rel sila rel nuam lo tla si zet nain a fale pahnih in thlakhat chungah mual an liamsan David le Alvin. A thin a na tuk a tuar na tuk lo ma. Kiangkap in an hnem i siapa tuar dan thiam aw la maw minung cu thi ding ho kan si. Nikhat ni nih a van ram ah kan tong leh ding ho ti an va hnem. A tawp lai a ṭongmi cu an rel i zaangfah tein hnemnak ṭongkam i ra sim nawn hlah. I tlansan au le ka hrangah thla va cam sawn au ti. Minung i hnem awknak i hnem awknak lungawi le teinak a thlen lam lo unau te aw. Tibur thawm awk tlai thuphan men Thiang Thlarau in a ṭuan cang vai dah ram hnam teinak a si. Cuti vek in hnemtu ding le in thlamuantu le Thiang Thlarau pek kan si. Safa in kan mah te lawng in kan um kan fe khala ningṭi le lunglen ti kan nei nawn lo thlarau in naute bangin in um i a va ṭha kha pawl tla kha mah te lawng kan um kan tla leng ah ningṭi le lunglen ti kan nei nawn lo thlarau in naute bangin um ti dik tak kho a si. Thiang Thlarau cu mah te lawng khal in in malter lo tu a si. Nu le pa an thil riahsiat ding hna a si, hnangam daih nai kan nun hna ṭuan tu si. Siang tik lai kan ṭanpi ringring tu, umpi ringring tu Thiang Thlarau kan neih mi van ṭha kan si. Leitu nih kan unau kan rinsanmi pawl cu kan kiang ngai an um lai, kan rinsan kan hna ngam nain kan hlam lo lo le kan thil a phang la Thiang Thlarau cun ziang tik hmanh ah in hlat dah lo i kanmah hi a um ringring i kanmah hi a lam i kan ṭan sung paoh cu kan lam ah hin cat bang lo a ṭang a si. Kan lam ah a ṭang ke maw ti buai duh a kan mai a lam i kan ṭan sung cu kan lam ah hin a ṭang pei a si. Kan kawh sung cu in awi pei a si. A min sung law seh. Kan ko paih lo ṭheo men na. Curuangah mangmang caan kan hnemtu, riahsiat caan kan ṭanpitu bawmtu Thiang Thlarau ngeitu kan si. Culawng a tawng lam a nennak bik ah cui Thiang Thlarau cu kan mangbang, kan ṭah le kan thinah le kan beidongh caan mual in theihpitu Thiang Thlarau si. Culawng si lo, kan sual le kan ṭhat le kan palh mual khan in theihpitu amah thotho a si. Curuang ralrin a ṭul thotho a si. Cui Thiang Thlarau kan neih ruangah Bawipa Pathian i a cem thei lo dingmi kumkhua daih in pekmi thil pathum hi Pathian Thuthang ṭha Bible, Fapa Jesuh i Thiang Thlarau cu nitin tu tiang kha in cen in umpitu Thiang Thlarau thutak kan hnenah ceng ringring lai. Fapa Jesuh i thil ti thil huhamnak le a rundam cu kanmah hin a um ringring thotho si. Cucu leitlun sum le sawng le lei theihmi a si lo i leitlun i lennak le fimnak le thiamnak le ṭaih in pi a cim tluk le cim thei ve lo si. Leitlun ah kan ral tluk i kaa ral thei lo dingmi siang ti kan umpitu Fapa Jesuh Khrih Thiang Thlarau thutak kan hnen ummi thluachuah kan si. Pathian thu kan ca thar ah tham to sin hram seh. Amen.